I pozdrav svima, dragi ljudi, prije nego što pogledate ovaj video, obavezno ostavite like. Što ti gledaš dole? Gledaj vamo, čovječe, vidiš da snimam. Ajmo ljudi, svi požurite, ostavite like i vi koji se niste preplatili na kanal, odmah polete preplate se, razumiješ, nemoj da ja džiru džice, znači škarce da moram odavde tu ući, znači tamo u telefonu. Ajde požur. Jebem ti život više i sve ovo, neće više da živi nikako, sad se obist, više mi je sve dosadno, i ovi ljudi, ovo sve više, a sad se obist, nama jebem ti. Rođu, što ti to radiš? Šta radim, pa vidiš da se ovdje se obisim čovječe, više mi je sve dosadno. Ostalo me žena, djeca, bara nema, ovdje se obisim, sad se obisim ovaj lustor, gdje odmah sad obisim. Pa rođak, ti si misliš obisim, ono je rođo oko vrata, ako ovdje sviješ. Pa joj rođo, pa probao sam ja ovdje oko vrata, ali gušće me, stišće me ovdje, mogu dihat nikako, znate, zato sam ja ovdje, možda je bolje ovdje, a? Dragi moj rođo, nisam ja znao da si toliko obdalen, više sad vam neću, ne da sam sad vam više ne družiti, mrši, majmo ne jedan. Stani rođo, pa stani kuće, nemoj se nama ne ljuti. Ne znam što je stenio, što on kaže s nebu dolo, ja baš ne znam, baš ne briga, on idem se ja nastav dalje da se vidim šta. Ovdje, za ovaj lustar.